بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ламаз дар массайолча заман чухь дезагӀа дола Ӏибадаташта юкъе ма дий, Элчано, صلى الله عليه وسلم: «الصلاة خير موضوع», ламаз эггара дезагӀа дола Ӏибадат да шоана, аьнна. ТӀаккха Элчан суннатах да, صلى الله عليه وسلم, къаьст-къаьста белгалдаьха ламазашта юкъе ламаз да. Царна юкъера да ламаз истихарат яхар да ламаз. Истихарат яхар, хье цхьа болх бе воаллаш хилча, мишта дикагӀа ба хьогӀ, ца дича дикагӀа ба хьогӀ, мишта дича дикагӀа ба хӀама ца ховш хана, Даьлагара хьайна дикагӀдар дехаш, хоржам Даьлагара бехаш, деш дола ламаз оал цох. Масала, цӀа де воалл хьо, е деша ваха воалл хьо, е машен эца воалл хьо, е саг йоалае воалл хьо, моллагӀа цу тайпара дола хӀамаш тӀа хӀама де воаллаш хана суннат да из. Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «من سعادة ابن آدم استخارته الله عز وجل». Адама тӀехьенах волаш вола саг, цун докъалонах да хьона даим истихарат ламаз цо дар. Из Даьлагара хьайна дикагӀа дола хӀама дийха а дийха, хьай мел йолаш йола уйла, хьайна хетар а, хьайга наха дийца дистаь дӀа а даьккхе, ламаз ийце, дог ӀоцӀенде, цхьаккха уйла йоацаш, цул тӀехьагӀа Даьлагара хьайна дикагӀдар дийха а дийхе, АллахӀа Ӏочуоттаяь йолаш йола уйла цхьа дӀавахар. Иштта из цаӀ дой, шиъ дой, кхоъ дой, диъ дой Ӏа. Масала, из уйла Ӏочу ца отте, Ӏочуотталца хьадоагӀа из, масала. ВорхӀанел тӀехьаваргвац хьо, йоах Ӏаламнаха, ворхӀазза Ӏа дарал тӀехьаваргвац. «ومن سعادة ابن آدم رضاه بما قضاه الله». Адама тӀехьенах сага докъалонах да хьона Дала шийна хьаоттадаьча кхела из раьза хилар. «ومن شقوة ابن آدم تركه استخارة الله، ومن شقوة ابن آدم سخطه بما قضاه الله عز وجل». Цу Адама тӀехьенах волча сага докъазалонах да хьона из истихарат ламазаш цо ца даре, цун докъазалонах да хьона Даьла кхела из раьза воацаш хилар, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Имам Ахьмада, Абу Давуда, Хьакима дийца цӀена къамаьлашта юкъера къамаьл да из. Цхьаькха Абу Бакр Сиддикъа йоах, رضي الله عنه: «أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد أمرا قال: اللهم خر لي واختر لي». МоллагӀа цхьа хӀама де лийнначул тӀехьагӀа Пайхамара дуӀа деш вар: «Веза воккха хинна вола Даьла, сона хоржам бе, сона дикагӀдар хьа а харжа хьадалахь сона», оалар цо. Имам Тирмизе чу дийца хьадисашта юкъера хьадис да из. Цо хьахайт, ший уйла йита а йита, Дала шийна хьахаржа долаш дола хӀама тӀехьа дӀавахар бусалба саг оал цох. ТӀаккха цу истихарат ламаз мишта да хӀана аьлча, Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, хӀана аьлча, Джабира дийца къамаьл доагӀа цхьаькха. Укхо йоах: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها كما يعلمنا السورة من القرآن». Элчано тхона истихарат мишта хьехар аьлча, Къуръан сурат хьехар санна, деррига белхашкахь. Цхьа геттара наггахьа боккха болх дицлуш дац. МоллагӀа хӀама де воаллаш хана истихарат ламаз де яхаш тхона хьехаш вар Пайхамар. يقول, оалар цо: «إذا هم أحدكم بالأمر فليركع ركعتين من غير الفريضة ثم ليقل». Из мишта деза из хьа? Шух цхьа хӀама де воаллаш хана ши ракаӀат суннат ламаз долча хӀара саг, оалар цо. Парз ламаз доацаш. ТӀаккха аз ният дар истихарат ламазах ши ракаӀат суннат ламаз де аьнна, гитти дӀадехк. ТӀаккха ثم ليقل, ше ламаз даь ваьлча ер дуӀа долда цо: «اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به». قال: ويسمى حاجته. أخرجه البخاري وأصحاب السنن. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, шух цхьа саг моллагӀа цхьа хӀама де воаллаш хана ши ракаӀат суннат ламаз де, хӀанз вай дийца долаш дола истихарат ламазах ер дуӀа долда цо, йоах. Укх дуӀай маӀан да, хӀанз аз Ӏодийша дуӀа да из, Ӏарбий меттала Ӏомадаь, цун маӀан шийна Ӏомадаь, Ӏарбий меттала деша дезагӀа, дикагӀа да из. Ӏарбий меттала из деша ховш веце, е маӀан кхетадеш веце, вайнаьха меттала маӀан хьадеша йолаш ва из. Вайнаьха меттала укхун маӀан да: «Веза воккха хинна вола Даьла, хьогара сайна дикагӀа долаш дола хӀама дех аз. ХӀана аьлча хьона ховндаь, хьа дикача хӀаман тӀа дӀатӀакхоаче хьо низ болаш воландаь. Везан Даьла, хьа боккхача къахетама духьа дех аз хьогара из дикагӀа долаш дола хӀама дӀатӀанийсъе со укх балха юкъера. ХӀана аьлча тӀехьагӀа хӀама низ болаш вар хьо ва, сога низ бац. Деррига ховш вар хьо ва, сона хӀама хац. КъайлагӀа гучахь мел хӀама ховш вар Даьла хьо ва. Везан Даьла, со бе воаллаш бола болх сона дикан бале, дина балха, дунен балха, укх балха тӀехьа чакхлена ер сона дикан бале, Везан Даьла, са аьттув а баьккхе, ер сона атта а де, цул тӀехьа беркат а де, тӀаккха раьза велахь со цу хӀамах. Везан Даьла, болх сона, со бе воаллаш бола болх сона дикан беце, ер сона вон бале, дина балха вон хинна а, е дунен балха вон хинна а, е са дунен вахара вон хинна а, е дӀа чакхлена вон хинна а, ер сона во бале, е балха тӀа со юхаваккхалахь, е болх сога хӀама байталахь. Миччахьа бале сона дикагӀа болаш болх хьанийсбе, цун тӀехьа со аьттув а баьккхе, цунна со раьза велахь, тӀаккха цох сона беркат делахь, веза воккха хинна вола Даьла. Везан Даьла, ер хӀама да со де воаллаш вар. Цул тӀехьа Ӏа хьоахаду, цул тӀехьа салот аьле, дӀавода. Цул тӀехьа АллахӀа хьона Ӏочуоттаяь йолча уйлаца дӀавода хьо, тӀаккха хьа чакхдоале АллахӀа беркат дергда хьона, аьнна. Вот из истихарат ламаз да, моллагӀа из хӀама де воаллаш волча сага. МоллагӀа хӀама де воаллаш сага. Вот укх хьадисо хьалуш дола маӀан фуд, укх хьадисо луш дола маӀан да, амар ма даьдий пайхамаро. Дуккхача Ӏаламнаха парз да из аьнна, моллагӀа хӀама де воаллача сага истихарат ламаз парз да аьнна. Амма бакъда из парз доацилга хьахайташ, цхьа хьадисаш дар, хьанаш Дала хьадайташ данне бусалба пхи парз ламаз деш кхы дац, кхы Ӏа суннат ламаз дой аларо, ну, чӀоагӀа лерхӀаме суннат ламаз да хьона яха маӀан хьадаьлар укхун. ЧӀоагӀа лерхӀаме болх ба хьона ер, е болх чӀоагӀа лорабеш хилалахь. في الأمور كلها аьлча, цо фу тӀанийсву, деррига балхаш, зӀамига болх, боккха болх, моллагӀа хьо бе воаллаш вола болх, цу балха юкъе ер ламаз дар суннат. Из ламаз деш воаллача хана цу чу дешар дезагӀа дола сураташ да. Масала, Фатихьат дийша ваьлча хьалхарча ракаӀатагахь сурат قل يا أيها الكافرون, шоллагӀчунгахь قل هو الله أحد яхаш дола ши сурат дешар дезагӀа я, сурат дийшачул тӀехьагӀа маьл дукхагӀа лу хьона Дала. Из да цига моллагӀа кхыдар Ӏа дийшача кхоачаш хул хьа из. Амма бакъда лаьрххӀа из ши сурат да, нагахь шийна ха ца ховча Ӏомаде а де, из ши сурат хьаде хьажа веза цунгахь. Цудухьа шке из бусалба саго хьа мел деча хӀамангахьа Элчано хьийха, хӀана аьлча тхьовра Джабира даь къамаьл дарий, Къуръан сурат хьехаш санна хьехар тхона хьал, е хӀама де воаллаш хана, е хӀама де воаллаш хана, е хӀама де воаллаш хана яхаш, хӀара сага хьийха, оаха Ӏомаде а де, оаха леладеш дар из на практике йоах. Цудухьа шке бусалба сага из хӀама леладар, из болх бар а декхар ба, хала хӀама дац, 10 минот деза бусалба сага из болх хьабе. А къаьстта дӀа бийсанна Ӏийкъе хана цо из геттара дикагӀа да цун уйлаш цӀена йолаш. Цу хана хьа а гӀатта, тоба а даь, ламаз а ийца, цу хана дӀа а этта, иштта цо из дой, кхы а чӀоагӀа жоп лара гаргагӀа да. АллахӀа товфикъ лолда вайна цу хӀамангахьа, Дала нийсдолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.